rekreasion fini? Non, zame nou rekreasion pa pou fini. Non, mo pe sonn sa sonet la pou anons enn lasanble. Fonksioner, assemble! Nou pe assemble pou ki zafer? Nou pe fer enn lasanble pou nou anons enn lasanble. De retour à la médiocrité. Otan negativite. Gin. Oh, krake, krake so leker lor nou. Me sa inn inspir mwa pou mo esey fer enn slam. Nou rasanble pou enn lasanble. Rouz, ble, zonn, ver, kat kouler nou zil Moris. Non, mo pa konn fer rime, me selman par kont mo konn wine. Wine, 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 wine. Wine, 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 wine. Well done, well done. Talan, talan. Regardez Les Fonctionnaires avec Legrand. Bon, mo donn zot lazanda de nou lasanble. Ok, alor, nou koumanse par dir, ben, nou koumans touzour par dir bonzour. Bonzour. Answit, deziem topik de lasanble, nou pou prepar lasanble. Lasanble, wi. E trwaziem topik de nou lasanble, nou dir mersi, au revoir. Mersi, au revoir. Au revoir. Mo ena enn kestion. Lasanble la, lor ki topik, ki travay, ki prosedir, kifer, kot sa e kan? Reponn an lord alfabetik, parski nou pe fer minutes of meeting la. E atansion, premie minit inn fini. Relax, vous autres, relax. Ne pas mettre la charrette avant le bœuf. Hein? Get devan Mike Arena. Pena okenn saret. Non. Parski zot kone, mo pa kontan, koumadir, kan lasanble tro long, parski mo perdi konsantrasion. Ki nou ti pe koze la? Ayo, lasanble fatig dimoun. Se twa ki fatig dimoun. Hey, pandan de epizod, nou'nn fer sa zistwar flem la, mo panse ase, non? Trwa epizod. Bon, lasanble pou vandredi. Vandredi, ki vandredi? Ah be, vandredi prosin. Me vandredi prosin, ferye, non? Lasanble reporte. Donk, nou pe fer lasanble pou report lasanble? Lasanble pou report lasanble, pou prepar lasanble reporte, 4 minutes of meeting. Bonzour, mo'nn vini pou mo dosie permi. Dosie? Ki dosie? Ou'nn pran randevou? Non. Ah, be pa posib alor. Si ou ti pran randevou, nou ti pou ignor ou, me mwins. Me la, Me mo la, mo enn sitwayin, non? Me zisteman! Sitwayin, leve sitwayin! Aster la, ale, nou pe fer lasanble la, ou pa pe trouve? Enn lasanble pou organiz enn lasanble? Kouma li konn sa, li? Ou konpran sistem vit, li lagel. Ou konn tou sekre sikse enn biro fonksioner, ou travay isi, ou lous. Me sa, se fenous. 5 minutes of meeting. Donk, mo dosie? Vini demin. Me demin zot biro ferme, non? Ben, zisteman, la nou bizi la, nou pe fer lasanble. Sa longer la, ok, non? Lasanble inn fini aster. Minutes of meeting? 8 minutes. E lasanble ti bien prodiktif, hein? Ah, exelan. E an pasan, Mala fek avoy mwa enn telegram pou dir nou ki nou dite inn pare. E parfwa, li avoy mwa bann lezot zafer lor telegram, hein, kot li inpe touni-touni. Non, ekout mwa, sitwayin. Si azordi to pa'nn satisfe par nou servis, ena enn zafer ki nou fonksioner, nou kapav fer promes. Nou, nou met lame kot dife ki... Gate, mo Mo bien kontan sa ti lakaz nou fek aste la, hein. Me selman kan to get so bann take lalimier, e zot pe demann pardon, kouma dir. Wi, ek so bann soket osi, hein. Wi, mwa, mo dir nou fer enn renovasion, nou sanz tou. Wi, apre nou pran bann priz ek bann take Eloe, zot zoli, modern, bon kalite e so pri extra rezonab. Ah ben. Donn ou lakaz enn zoli koudey avek bann priz ek take Eloe by Legrand. Enn design prop, rafine ek elegan avek 2 an garanti. Avek Legrand, ou sekirite garanti. Retrouv nou bann prodwi dan bann kinkayri atraver lil.